Nyob zoo na, tuaj xauj dib na cov phooj ywg na. Dib tawg paj zom zaws, txiv txiv quav nam na cov phooj ywg na. Tej hnub no cawm cawm na, cov phooj ywg, yuav tau dib noj tiag tiag lauj. Dib tawg tawg paj. Kuv thiab kuv tus niam tsev wb ces cog tau ib koog dib me me hauv wb lub vaj na. Dib tawg paj zom zaws lauj. Txiv quav nas zom zaws. Cov phooj ywg na, nej xauj na, lub dib no na, ntxim ntxim qab li. Pem no tsob taub na, tsob no taub na, taub hwb na. Tab tom tawg paj zom zaws, txiv quav nas zom zaws. Cov no ntxoov ntxoov ces twb tsis zoo na cov phooj ywg na, me me ais hau xwb. Ho no muab ua lub niag sam thiaj no, me me ev xwb. Qhov no na, txiv quav nas pawg lug li no xwb na. Vam tias tsis ntev tom ntej no ces yuav tau dib noj lawm tiag. Txiv txiv li no na cov phooj ywg na. Tsob no ces thiaj li txi ob lub niag loj zog. Lub no yog lub thawj thawj lub kuv kom kuv tus niam tsev de noj no tab sis nws hais tias thawj thawj lub ces tseg ua noob no na, tsis kam li, haj cav nplaum kawg thiab na. Na wb lub vaj ces cog dib lauj, cog taub lauj, txhab wb nyuam qhuav cog ib co nyuam qhuav xov xov luaj li no xwb na cov phooj ywg na. Li no na, cog kab tsib thiab tab sis av qhuav qhuav es kab tsib tsis zoo li na. Ho cog dos thiab, cov phooj ywg, cog dos na, cog tau ib koog dos thiab, cog ub cog no thiab, taub dag thiab. Tsis tas li los cov phooj ywg na, tseem yug ib xub muv ntawm no thiab na. Yom, yug ib xub muv no na. Yug muv thiab, yug muv rau ntawm tshav av na cov phooj ywg na. Muaj kab tsib lauj, muaj taub dag lauj, muaj txhua yam huv si na. Muaj nim no cog txiv khawb na, cog es tauj dub na, cog qhaus huv tib si na cov phooj ywg na. Muaj ntau yam li na hauv kuv lub vaj na. Muaj lws huv tib si na cov phooj ywg na. Lws tab tom tawg paj thiab na cov phooj ywg na. Twb txi ib lub ntawm no ntag na. Muaj kab tsib, muaj txhua yam, muaj nim no dib iab huv tib si na cov phooj ywg na. Muaj es, nim no es muaj zaub, cov zaub no huv si na. Muaj cov niag tshuaj rog no huv si na cov phooj ywg na, tsob nroj no nroj rog na. Tsom qaib noj na tsob nroj no na. Muaj koj lauj, muaj huv tib si na. Cog ib co tshuaj ntawd na, cov no ib co tshuaj na phooj ywg na. Tus no ces kuv tus niam tsev cog xwb na cov na, twb tsis paub tias zoo tshuaj dab tsi thiab na. Ces sib saib li no xwb na. Ob peb hnub es dib txi ntau ntau no ces kuv mam li caw nej tuaj nrog kuv noj na cov phooj ywg na. Tab tom txi quav nas zom zaws. Nej saib os, ib lub qhov no lub saum toj, yag saum no twb txi ib lub thiab, txog yag saum txi ib lub thiab, ib lub saum, yag saum no thiab, txog saum no ib lub yag saum no thiab. Txoj hmab no txi tsib lub dib diam os. Na, qhov saum no tab tom txi ib lub quav nas thiab. Ntsis pham pham li no tej zaum nce txog saum Ntxwg Xyooj na cov phooj ywg na. Kuv ces los nyob ntawm tej hav zoov hav tsuag, xyaw hav zoov na cov phooj ywg na. Nram hav nrad ces, lawv nyob nram hav no kuv los nyob pem ntug zos ces muaj hav zoov tsis zoo cog ub no kiag li na cov phooj ywg na. Dib na, tseem yog quav nas dib xwb tsis tau tau zoo noj kiag li na. Nej puas pom ntxim qab thiab na, ntxim qab tiag tiag. Lub no na yom, ntxim qab kawg, coj chais kiag, coj los noj ntshe qab heev na. Lub no ntshe tab tom qab. Dib caug na cov na. Lub no ces lub niag ntsis ces ho tes cas cia li tws qhov no na cov phooj ywg na, lub ntsis cia tws qhov no na, cia tws cia txi tib lub thiab, tws qhov no, ho hlau ncau ib ceg tuaj txog saum no, txi txi quav nas li no thiab ntag na. Saib li no xwb na, ob peb hnub kuv cov dib txi txi ces kuv mam li thaij tuaj rau peb saib es kuv mam li caw peb sawv daws noj na cov phooj ywg.